Pamiarsa, utsawa utawi parade arja klasik olih Sanggar Sudamala Desa Tangkas, Kecamatan Klungkung, Duta Kabupaten Klungkung, prasida puniki ngulangunin para penonton. Nglintangin puniki sesolahan sane mamurda Aji Pembalik Sumpah, sane nyobiahang indik daging kauripan, mulat sarira tur utsawa nglestariang seni tradisi. Ketua Sanggar Sudamala Jero Mangku Komang Sukarya maosang, cerita Aji Pembalik Sumpah puniki nyeritayang Kerajaan Suraraksa sane kantun nampenin pikobet mawinan sang raja duke punika sampun nenten madue urati ring pamrentahan, sangkaning keni aji ugig saking matuan Ida, Ida Dewa Agung Istri Candrageni. Sakewanten, kanan kaun inucap kaentenin olih mekel saking Padukuhan Sekar Mahanten antuk ngaturang pusaka sane sida nangiang manah Ida Dewa Agung Istri Candrageni saking parilaksana corah Ida, nglintangin ngentenin rasa eling inucap, ngunggang piteket indik pangupaya nyujur bagia sane sujati patut kadasarin pamargi sane patut. Jero Mangku Komang Sukarya maosang, sajeroning pamidabdabnyane sampun mamargi sawatara tigang bulan antuk nedunang sawatara sasur diri seniman rumasuk para penabuh, malarapan sesolahan inucap nenten wantah dados hiburan, nanging taler ngicenin tetuek susila majeng kramane. Tetap titiang membingkai yang namanya arja klasik, walaupun ada pengembangan-pengembangan yang mengenai lelucon, tetapi yang berkaitan dengan pakem, pepeson arja, tetikesan, tetap kita memberikan, apa namanya, arahan supaya pakem-pakem arja klasik niki dipertahankan. Di samping memang ada pengembangan dari segi lelucon dan sebagainya, alur cerita barangkali, nah, karena seiring perkembangan zaman tentu kita memberikan ruang juga kepada anak-anak kita. Jero Mangku Sukarya taler ngulengang indik pangupaya ngemit kelestarian seni arja pinaka silih tunggil tetamian budaya Bali, mawinan manut dane, rawi mangkin kesenian arja sampun sayan katilarin olih yowanane sane muatang pangupaya samian angga antuk ngentenin malih pikayunan ring seni tradisi, dane ngaptiang yowanane sida mlajahin kesenian arja, mangdane seni pertunjukan tradisional puniki sida lestari tur numbuhang rasa tresna ring kesenian arja ring Bali. Hendra miwah Putu Edi, Bali TV.